to the glory of God and continued peace, progress, prosperity and happiness of Ile-Ife and the state of Osun. Thank you. Ọba tó tóbi àrò ọba o, ọba rẹ̀ bí òtún bá mi ọba o. Adéyẹyè Ògúnwùsì mi ọba o. Ọ̀dájà kejì ọmọ Ògúnwùsì mi ọba o. Bàbá pèrí ẹgbẹ́ a máa dárò. Bàbá pèrí àlùkò àpòsùn fún mi. Létí ẹ bá já kó má má ṣe pé. Kẹ̀nẹ́rì Jésù ló kí ẹ nígbẹ̀rún péje. Torí pé òun ṣe fọmọdé òun ṣe fàgbà ni o. Gbogbo kẹ́kẹ́ àgbẹ̀ ó ní kí kálẹ̀lẹ̀ aró. Gbogbo kẹ́kẹ́ àlùkò ó ní kí kálọ̀ sílẹ̀ oṣù. Mo túbọ̀ ti lékelèké ó ní kí ká lọ kẹ̀kẹ́ ẹlẹ́kùn. Mo wá gbàriwo ayọ̀ nílẹ̀ Ifẹ̀ òye ni o. Wọ́n ní kí n ká lọ òkì wá wo kábíyèsí Ọ̀ọ̀ni wa. Adé ọba yìí mà dára lórí rẹ̀. Wájú wájú wájú. Ìlẹ̀kẹ̀ òkèjì máa dára lọ́rùn ẹ̀. Wájú wájú wájú. Ó mú mi rántí ọjọ́ ọba wa ń gbàdé. Olórí búra ọláyọ̀ lókè ó dàbí òṣùpá. Orí ẹ̀ dára o wọ́n tún fòye kóyè ẹ̀. Chancellor University of Nigeria lóye tó lórí orílẹ̀-èdè tuntun ẹ̀ jẹ́. Babadé Ọláàánú Olúwapọ̀ ìjókòó ẹ̀ o. Wájú wájú wájú. Kábíyèsí Ọ̀ọ̀ni ọba Adéyẹyè máa gbóhùn lẹ́nu mi. Babátúndé ẹni ìtàn ọmọ Ògúnwùsì Ọ̀jájá kejì. Ọmọ Ọ̀jájá fìdí ọ̀tẹ̀ jálẹ̀. Ọmọ Ayíkítí Ògún. Ọmọ Ẹ̀ẹ́tì ìyí Ògún. Ọmọ Ajere abojú jojo jojo jojo. Ọmọ Afíjú ọlọ́jà bó lè dènà méjì. Kábíyèsí o Ọ̀ọ̀ni ọba Adéyẹyè mi. Mo ní tótó ọba àní tótó ọba Adéyẹyè kò rí dá àwọn bàbá rẹ̀. Tótó ọba ọba tó. Àní tótó ọba mo ní tótó ọba Adéyẹyè kò rí dá àwọn bàbá rẹ̀. Tótó ọba ọba tó.
ọ̀ní Ògúnwùsì lọ́kàn ẹ̀ ò bá mi o. wájú wájú wájú. Ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ ló bá ń jó lọ́kàn ẹ̀ bá mi o. wájú wájú wájú. Bàtà oyè yìí mà dára lẹ́sẹ̀ ẹ̀ wájú wájú wájú. ìlùkẹ̀rẹ̀ oyè yìí mà dára lọ́wọ́ ẹ̀ bá mi. wájú wájú wájú. Ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ ló bá ń jó wá bá mi jó bá mi. wájú wájú wájú. ọ̀ní Ògúnwùsì ó ìjọkàn ẹ̀ ò bá mi. wájú wájú wájú. ọ̀ní Ògúnwùsì lọ́kàn ẹ̀. wájú. ọba tó tóbi àrò.